Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Енӗн тӗп хулинче пулнӑ май ку тӑрӑхри чи пысӑк шкулпа паллашрӗ. Ҫӗнӗ хулари 1600 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗнче хӑй алӑкӗсене уҫмалла. Икӗ ҫул каялла кунта пушхир пулнӑ пулсан, паян Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк шкул аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларать. 1600 вырӑнлӑскере паянхи кун тӗлне 1900 ытла заявлени ҫырса панӑ. Халиччен Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансем икӗ сменӑпа Шупашкарти 33-мӗш тата 23-мӗш шкулсенче вӗреннӗ пулсан, кӑҫалтан вӗсен хӑйсен пӗлӳ керменӗ пулӗ. Ҫӗнӗ шкул уҫӑласса уйрӑмах чӑтӑмсӑррӑн пуҫласа парта хушшине ларакансем кӗтеҫҫӗ. Сӑмах май, кӑҫал Ҫӗнӗ хулара 20 яхӑн пӗрремӗш класс пулӗ. Ачасем ҫакнашкал классенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Пӳлӗмсенче мӗн пулса иртнине вара витӗр курӑнакан стенасем урлӑ сӑнама май килӗ. Тӑватӑ пайран тӑракан шкулӑн пӗр пайне пӗтӗмпех кӗҫӗн классем валли уйӑрса панӑ. Перемена вӑхӑтӗнче кунта шахматла выляма та, ҫемҫе пухсем ҫинче ларса канма та пулать. Уроксем хыҫҫӑн вара вун-вун тӗрлӗ кружок ачасене кӗтет. Инженери класӗнче тӗслӗхрен роботсем ӑсталама та, тӗрлӗ программӑсем ҫырма та вӗрентӗҫ. Конструктор пайӗсене вара ҫӑмӑллӑнах 3D принтерпа пичетлеме пултарӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем валли хатӗрленӗ лаборатори пӳлӗмӗсенче наука сӑнавӗсене ирттерме те, тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелеме те мӗнпур майсем туса панӑ. Тӗслӗхрен, этем анатомийӗпе паллаштаракан ятарлӑ интерактивлӑ сӗтеле илер. Вӑл пулӑшнипе пулас медиксем шкул саккинченех аслӑ шкулсенче паракан пӗлӗве ӑша хывма пултараҫҫӗ. Биологи, физика, хими, IT-инженери нумай профильлӗ шкулта кашниех чуна ҫывӑх ене тупма пултарӗ. Гуманитарисем пирки те манман. Чӑвашпа акӑлчан чӗлхине тӗпчеме те, кирлӗ пулсан тутар чӗлхипе уроксем йӗркелеме те хатӗр кунта. 600 вырӑнлӑ акт залӗнче пысӑк экран вырнаҫтарӗҫ. Концертсемпе тӗрлӗ мероприятисем те ҫакӑнтах иртӗҫ. Ку ҫӗнӗ шкулта медицина блокӗ пур. Кунта стоматологический кабинет. Пирӗн поликлиникӑран вырнаҫнӑ ачасем кунта шӑл юсама пултараҫ, профилактика мероприятийӗсем ирттереҫ, шӑл тасатма пултараҫ, пӑхтарма. Юнашар кабинечӗсенче прививочный кабинет, процедурный кабинет. Спортзалта харӑсах темиҫе класс ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетӗ. Ятарлӑ чаршавсем ку пӳлӗме виҫҫе пайлӗҫ. Унсӑр пуҫне шкулта тем пысӑкӑш стадион тата икӗ бассейн пур. Вӗсенчи шыва ультрафиолет пулӑшнипе тасатӗҫ. Пирӗн ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Стадион юлчӗ те, вӗсем отдельно аукцион ирттерчӗҫ. Стадион е кунта леш спортзал. Вӑл чисто отдельно аукционпа. А пирӗн ӗҫсем вӗҫленсе пычӗҫ. Халь таса кӳресе юлчӗ те. Мебель лартмалла. Хаки калас пулсан пӗтӗм мебельпе илес пулсан 950 миллион ку объект хаки. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров мӗн курнипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Халиччен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кунашкаллине курман терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ильтков.